ARU. ARU hoódde híba fura Ruáingga thíyar uggúa cómbot. Fura Ruáingga thíyar uggúa awaz. Ze zagar mazé, ze honó zagar mazé, zeré Ruáingga asé, híinor uore cánti o cánti zeddúr óiye, hé jinis híinoré dola gorí OIC foijjonto foóñson, yían óilde ARU r zimma. ARU ttún aró házaro zimma asé, ziín beggún Ruáinggar fokké ówa foribó, Ruáinggar hókkolla ówa foribó. Iñó boinné de ARU íba, iñóttu iñóttu foóñsi aiyé de Daktor Wokkoruddin sáb boun ói giyé goi, innalillah ói giyé goi, ar uggúa aiyóre boi giyé goi, lagi giyé goi, hítara foijjonto aijjó e hamman ói nuaiyé. Tóile gelde hailla laif or mazé kessú bái ende kessú mocora diyé, jinis ín social media r mazé aiyóre onora foijjonto foóñsonnan añár zimmadari óiye. Ei mocoragín onorár muúntu share goríbolla buli sair, gom lager en hoódde óile onora beggúne yó nizor rai ziyán asé yían comment or mazé likí aiccó, ar video uwá mone hoilé share goijjó. Like, subscribe hoódde híin ki jinis híin loi honó bát no fa. Uggúa báiye mocora diyé de ARU hoódde híbattún añárattún demand gorá foredde, uggúa Ruáinggar namor uggúa media táa foribó, hókkol zagar mazé, ze ze decór mazé Ruáingga ókkol asé refugee hísafe, besára hálotor mazé, hé zaga híinor mazé uggúa uggúa reporter táa foribó. Héndilla ekkán mocora tulí diyé. Kiyólla media hoóde híba ehónor thaimor mazé bicí dhoóñr zorurotor uggúa jinis. Ehón añárar issue, añárar uore ze zulum inor, zulum inor photo video ziín aiyé, híinoddúa ze honó uggúa maincé tulí dóijje hoódde óile, ze honó uggúa YouTuber e tulí dóijje hoódde óile, ze honó uggúa Facebook or mazé content goré de héndilla maincé tulí dóijje hoódde óile, jinis aró official sóiyi buli hoi mani lowa no za. Kiyá hoilé ar uggúa dhoóñr government or manúic, ar uggúa NGO, ar uggúa human right or manúic, hítara team ine zodi news yían loito saádde óile hítara báfe de ki jinis yían sóiyi óine no, náki furan jinis, náki edit goijjá jinis, náki misá hotá, náki furan hotá, náki deror hotá, náki oinno koumor hotá óine no, óide óile hoddúr sóiyi, no óide óile hoddúr gollot. Zodi añárar fura koumottú uggúa zodi officially media táito, register óiya, ziín OIC zara cómbob héndilla uggúa jinis goríbar, tóile ze honó ekkán jinis héra aitó bóliyore, híin, héntun fura duniyai loiyore, fura duniyai international media ziín asé, híin foijjonto foóñsito, óit fare añárar jiniscán hóñc óito ekkána gorí, óit fare añárar hókkollai ham ziín solér híin arekká muúmikká zaito. Hé etebare añárattú uggúa mediar bicí dorhar. Kemor mazé ki ór, Arkanor bútore ki ór, Mog bagiye hodún manúicoré abar noiya goríyore marer, military ye ki goijjé? Ehón Arkanor Mondu, Butidong, Rasidong, Arkanor hókkol ekká miyunor mazé Ruáingga asé de elakar mazé ki ki ór, Ruáinggar uore ki zulum ór, kemor Ruáinggar uore ki zulum ór, Malaysiar Ruáingga asé de inor uore ki zulum ór, Thailand, Indonesia inor uore ki zulum ór, híin beggúnoré saásita goríyore, report loiyore, report banaiyore, jiniscán zaga borabor di, añárar mosola inoré hál goríbar zimma hár? Uggúa báiye sual gorédde, ARU hoódde híba zeéñtte óite boinné, éñtte óite aijja foijjonto honó ham no goré buli hoór. Añárar ziín refugee life or mazé manúic ókkol asé, añárar ziíne demand raké, ARU ttún honó refugee ókkole, honó Ruáingga ókkole demand goijjé de asé né? Ó ARU añárálla e hamman no kiyólla gorór, e hoi goijjé de héndilla asé né? Héndilla ekka kessú bái ende sual goijjé de asé. Abar en no hoiyó, ítararé hone thiañ di tuillé né ki, en no hoiyó bái. Ítarar bóut dhoilla bóut funding asé hoódde héndilla bicí bái ende bóut dhoilla goríyore hoór. Especially Daktor Taher sáb zibá asé, híbar video r mazé ziín hoiyé, híin mozin zodi báfiyore zaidde hoilé, ARU to malamal. Bóut bicí foicá asé, bóut bicí hamó gorí faittó. Kintu Daktor Wakaruddin sábor bái zibá Rezauddin sáb asé, híba hoódde ARU tala mari félaiye, goli no faribá re, honikka goli no faribá. Ar matta fúañre fúañre hoóde ARU mazé zendilla zano de manúic táile añára guru zoraiyóre gosái diyum. Ó bái, ek dhákottu hoóde guru zorai gosái dibo, ar ek dhákottu hoóde goli no fare. Mil no hátto. Bimanor tiket, filinor tiket, bazi ekta fetfa gorib ókkole simentor ham gorí duk gorí há de, iín hoóde hotá iín. ARU r ciyaror mazé boiyóre zodi, ARU r DG ciyaror mazé, DG ne DG, DG ciyaror mazé boiyóre hoóre hoilé, wah re ARU, wah re Rezauddin sáb, wah. ARU r babote ókkol ezzonor zendilla rai mocuwara asé, héndilla discuss ókkol goró, mocuwara ókkol do, rai mocuwara ókkol do, zaga aga gura hotá hoó, kiyólla hoilé gura gura organization ziín asé Ruáingga ókkolor, híin toula yíanolla, e fara yíanolla, yían manúic asé de híinolla bainzé de. Zibá ARU buli hoór íba fura Ruáinggalla bainzé de. Fura Ruáinggalla zibá banai diyé de organization asé ARU buli hoó. Híbar zimmadar hoódde híba honó héne nizam mari tái no faribó. Ókkol uggúa Ruáinggattu zotto tere hoibar hók asé, ókkol uggúa Ruáingga zodi añára discuss gorí dóile, rai mocuwara ókkol di dóile, nizor opinion ókkol share gorí dóile, ARU r zimmadari íba hontú aiccé, íbattú no bodola foribó. Íba yó bodolibó, ótfare cútiri dibó, ar noóile ham gorí dibó. Honó ekkán faile yó añárálla bóli cúkub, ekkánottu acá nái, ar ekkánor acá yó nái de yíanor borabor dahá zar. Mora to beggúnottún foribó. Óiya no óiya hotá loiyó añárar manúic morer. Arkanor bútore Mog bagiye marer, yar age militeri maijjil, bútore bútore militeri yó marer. Aró oinno oinno mamalat mazé yó manúic morer, noóile buçot morer, noóile ciyangor guli hái morer, ar noóile TikTokor hoijja loi morer, ar noóile WhatsApp clipor barabari loiyóre morir. Mane ar theng lariyóre mori na. Bangladecót uggúa báiyoré, íba uggúa content creator, íbaré yó dóriyoré hone ki kiyóre gorí diyé, besara dhoore aijjó honikiyór nam uddúa hoi no farer. Action loibolla bóliyoré ekkán report uddúa gorí no farer. Buzódde hotá. Bangladecór kemor mazé yó ki hoiyúm? Bála táiba, kúcit táiba, hárottor duar mazé ar aibá, zennot asó hennor mazé ijjote hétaramor sáte zaga yíanor, maincóre de zaga yíanor kanunoré maniyóre táiba, dorhar foille dui ottu wai táiba. Bye bye.